E hink'é den bochincha container yard, algo grandi, unda ku nan por sinta basilá, sin laga afó tambe den mesun momento ku bosonan ta biniendo ku e artistanan aki. E parti mas great ku mi ta haya ta ku e Kòrsou ku Aruba ta uni, mi ta haya ku ta esei ta lokual ku ta mustra tambe e parti mas grandi e union ta hasi forsa i lokual ku hende ta pidi p'e. Paso na Kòrsou Urban Scene ta masha grandi mes. Mi a mak Mexico ki mi di inkreibel ku kada evento di Urban Scene i abou ta manera un konsierto. Ke men di awor ki bo sa bin kuné Aruba, konta nos esaki ki mi a pensa ami ta interesá den VIP, mi ke kumpra VIP, unda mi tin ku bai òf ku ken mi tin ku tuma kontak pa mi forma parti di loke ta trata Off the Grid. Wak atrobe, mi ku bo ta bolbe bisa nos ta purba di hasi el mesun kos ku na Kòrsou. Dus tambe por bira algu grandi den airu liber, p'esei nos a kis pa bochincha. Anto lokual ku nos a hasi beki tambe ta traha mas stage paden den bochincha pa tin diferente área. Anto es pa nos MC-nan plus pa nos artistanan. Anto souiso nos a set up e vip tambe pa nos hendenan ku ke kumpra vip. Na vip nan ta haña nos riba e number di telefòn di Kòrsou i nan a por manda un whatsapp òf nan por bèl ku ta 660 5537. Ok, Mi ok, ta bolbe ok. ripití, 660 53 5537, sorry. Wow, pero eh, boso kiko ta great di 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 bosonan, bosonan hinke den un container, den container yard ku ami ta ami ta ideal. Pakiko? Aire fresco, lugar ta grandi, tin un parti unda ku bo por hinka bo VIP, artistanan ta kanta pa bo den laer i nan mes e stage, main stage. Hopi respect pa e idea aki. Anto ku bosonan ta bin ku Urban Scene ruman, mi ta support bosonan tur tur, pasobra ta lokual ku Aruba mester di dje. Ya, sigur, sigur, sigur. Nos ta regla asina tambe ku nos VIP tambe lo tin hapjes, es ku lo tin algu di kome tambe pa ora Ku hamber dal bo bo por kome tambe algu tambe nos a regel foral ku bochincha anto ya nos ta nos ta pa hasi algu grandi nos por traha algu grandi pa ku Aruba es ku Kòrsou. Awor den e kaso aki mi tin un pregunta pa bo den e kaso aki pa ticketnan mes mirando ku mi ta wak bo a kabi duna e number aki pa tur esnan ku ta puntrando mi awoki di bia pa VIP e ta 660 5537 660 5537 Esei ta VIP yama di bia awor aki pa bo forma parti di esaki no tin mucho ticket pa loke ta trata VIP ki men forma parti di dje y bo ta haya bo ku bo treat zoizo pa E nomber ei ta pa e VIPs e VIP table nan. Ok. Dus esnan ku ke e table ta tuma kontakto na 660 5537 anto pa e VIP single nan nan bo bai na Punto di benta ku ta na Boulevard, Citgo Boulevard òf Citgo Essoville. Wow, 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 tremendo, tremendo, tremendo. Karchi den kaba. Oh, i, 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 esei tambe pe, esei ta pe karchi general mes tambe ku mi por bai tur e set ku nan to kumpra mi ticket pa e, i e prijs ta bon tambe. Mirando ku bosonan tin tanto na tanto artista, konta nos un tiki mas di e reakshon di loke ta trata di e artistanan di Kòrsou pa ku e presentashon pa Aruba. Ya, e artistanan, nos artistanan ta prepará kaba. Esei nan ta algu otro lokual ku mi kier a bin kuné dilanti tambe. Nos tin un artista manera Dini Spray tin sigur pa lo ménos un tres pa kuater aña sin ku a bin Aruba. Dus esei lo bai bira un fiesta ya tremendo, lo bai buta un show tambe hopi tremendo ku nos hinka den otro pek. Ke men ta di ban wak mira. Anto Big Air ku Rio tambe. Tambe nunca nan a bin Aruba ainda. Ke men ta nan prome bia ku nan ta bin Aruba. Awor mi tin un pregunta, mi tin un pregunta pa bosonan. Kon kon boso mes ta wak boso mi ta haya hopi great di promotor bin ku artistanan i bo sa ami ta un un fan di Dinty Spray, bisa bo berdad awor mi skucha ke men di bo ta pone mi pa tuma libre pa dia pa mi bai wak pasobra Dinty Spray tambe bo mes ta hopi hopi artista mi ta wak Trap Dogs tambe Young Mali mi konosé Young Mali. Boso un line up basta bon mes pa presentacion akinan. Awor boso a bin cu algo great tambe mirando e DJs nan. Boso mi conoce Wenley, mi conoce Black tambe, Black ta mi brother tambe, mi brochi tambe Black ta. Bo tin Sky cu Devin mirando e combinacion cu boso tin pa cada momento tambe por yega pa hype up mane loke ta urban scene. Boso nan cu a wak kinanan pa Aruba, kico ta locual cu Aruba por verwacht di boso nan dia 30 di november? Wak, lokual ku Aruba por verwagt di nos ta un fiesta grandi, un fiesta manera semper tampoco ku no por lubida, anto ku tin un bon vibe. Ke men esei ta algu, bo sa. E organisashon mester sòru p'e, anto plus pa tur kos ta nèchi di regel, pa tur kos por kana smooth. Dus esei nos ta ei, esei nos ta habri nos portanan pa pueblo di Aruba, anto nos ta purba di duna Aruba tambe bon servisio men ku Kòrsou. Tremendo, tremendo. Awor bo invitashon, bo invitashon pa pa ku otro siman. Mi ta kere otro siman nos ta bai kombersá un tiki mas tambe ora ta mas serka di e fecha, ora ta mas serka di e dia mes. I por ta ora ku abo ta na Aruba mes nos por kombersá un rato esei kinanan, kinan men live den studio ku nos. Pa asina bo bin ku un par di artista tambe ku nos por kombersá. Hera por ta un dia promé òf bo bisa dia mes mes, mi ta kere dia mes mes ta bai ta hopi druk si, pero un dia promé pa asina ki Aruba por sa tambe ku Urban Scene ta grandi den ABC. Si, korekto. Wak, nos no lo por bin un dia promé. Normal si e mester ta asina paso nos tin un e fiesta di Off the Grid ta na Kòrsou dia 29 anto dia 30 nos ta na Aruba. Korekto, korekto. Te nos tur ta bula pa yega dia 30 meinta. Wow, ke men e ora ei bas esaki ki. Sa si nos bes por pasa por ta parti meinta atardi nos a zòrg pa tur hende por pasa mi radio seka bo. No, mi ta kere sela ta miho. Pakiko pasobra ya ora ei tambe nan por skucha un tiki mas i wak bo yega seka bo mes yega seka mi tambe pa nos hype up tur ko pasobra mi sa ku Aruba ta bai ta grandi pa e evento. Hopi hende sorry. Nos tin kinan muchu moe ta puntra mi. One on one kon bai? Mi ke kumpra ticket. Ok bon, mi ta bolbe ripiti. E ticketnan si ta VIP table, mane ku nos tin kinan ta 660 55 37. Ki men e vrouw ta puntrando. Ok bon, saludo pa Jesse. Jesse ta loko kaba aki. Ok. Si, e ta kita VIP table ta 660 55 37. Ese ta VIP table, pero si ta VIP gewoon ku no ta table, e ora bo por kumpr'é tambe na e punto di bentanan ku ta Citgo Essoville i Citgo Boulevard. Korekto. I um, mi ta pidi bisa ta un bia mas. Bosonan a bin ku algo grandi ora mi a wak esaki, ku mi a wak tur e artistanan. Anto ku mi a wak un ku mi ta, mi ta, mi ta un fan, mi ta enkel mi ta fan di Urban Scene, mi ta support Urban Scene tur tur. Ke men di no no ruman, koki no ta wega ruman, nos tin ku bai off the grid di bera bera. Um, 30 container, bochincha, bon lugar. Um, mi mes a yega toke nan, ke men mi sa kiko ta kiko di ambiente. Zonido ta bai ta potente tambe. Y sigur un lugar grandi cu bo por chel basila riba dje. Ki men, bo invitacion completo pa dia 30 di november y nos ta warda bo 30 di november yega cerca nos studio paso sowieso mi ruman um, bo ta conta cu mi tur tur Cool FM ta tur tur cu bosonan pa cu e evento dia 30 di november den Bochincha Container Yard. Bo invitacion pa Aruba completo forma parti di Urban Scene. Yes. Na un bia mas mi lo ke invita e pueblo di Aruba pa bini y celebra cu nos e fiesta di Off the Grid. Esey ta keda na Bochincha riba 30 di november pa nos por celebra cu nos artistanan di Urban, es cu ta Dennis Prey, Isario, Chong Mali, Joe Check, Strap Dog, Shamir, Big Air Curia, DJ Black, Wendy, DJ Sky, Devin, MC Ancho, MC Lava ku MC Rast. Dus un bia mas mi kier a invita e pueblo di Aruba pa bini serka nos na Bochincha pa nos por celebra esaki. Dushi mi brother, sigur sigur mi kier bisa bo sigur preparacion pa grandi y nos ta bay duna bo, nos ta bay compaña bo tambe, nos ta bay invita tur hende pa loke ta trata sigur dia 30 y sigur Urban Scene Aruba ta grandi tambe. Ke mendi ta masha hopi hende ta bay forma parti di esaki y mi ta bolbe bisa un bia mas bo ta bay bloke kaya di ruman bo ta bay bloke full e kaya di ey mirando ku hopi artistanan aki tin nan fansnan y y ta algo ku mi ta mi ta elogia masha hopi mes ki dia ey mi ta ta papia over di mester kuminsa na na believe den loke ta trata e urban scene y mirando e artistanan esaki ta un porta pa ami ta haya anto mi ta bisa bo mi ruman. Um, saki ta un porta, mane ku nan a bisa mi di e, e fiesta ku maña sabi di what? Um, saki ta un porta pa ku hopi otro artista tin ta bai saka nan kantikanan pa asina ki nan tambe por forma parti di e next evento ku boso ta bai bin kuné aki na Aruba. Sí, korekto. Lo ta hopi great. Lo ta hopi hopi great. No, sigur sigur mi. Esei mas artista tambe ku ta di Aruba den e Urban Scene tambe por tuma kontakto ku nos tambe libremente. No, sigur mi ruman, sigur. Mi ta kere tin hopi ta bai tuma kontak ku bo. Um, i sigur um, bia mas, mi ke bisa bo. Mi ruman, mi ke mi ke mi ke pa abo echt bin studio pa nos kombersá. I um, mi duna bo tambe sigur e elogio pasobra ruman, bo ta biendo ku algo grandi kinan i bo sa kiko ta mas great tambe. Um, mi ta haya hopi great ku bo ta believe den nos artistanan, tanto nos artistanan i e artistanan tambe di Kòrsou pa loke ta trata e evento Off the Grid dia 29 na Kòrsou, dia 30 na Aruba. Ke men ku ki ta bai ta grandi mes i. P'esei mes nos ta support bo tur tur. Urban Scene grandi! Danki, danki, danki pa e support. Anto nos lo tei pa por hasi mas kos pa ku Aruba. Ke men ban wak kon nos ta bai. Sigur, sigur mi ruman. Sigur, sigur mi ruman. I un bia mas nos ta keep in touch i laga nos tende bek di otro ku Dios su poder dia 30 ora bo ta ku nos aki na Aruba. Bon, si no, nos tei, nos tei. Dia.